Hola amigos y amigas, me llamo Małgosia. Witam Was serdecznie na moim kanale Super Małgosia. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mnie, to bardzo mi miło będzie, jeżeli zaczniesz. I pamiętaj, żeby zaznaczyć dzwoneczek, gdyż wtedy od razu dostaniesz powiadomienie, jak opublikuję nową lekcję. Ja nazywam się Małgorzata Kawczyńska, uczę języka hiszpańskiego już od przeszło 15 lat. Jestem autorką kursów online i innych materiałów edukacyjnych, a oczywiście wszystkie linki do moich produktów online, do moich kursów online, do moich stron i mediów społecznościowych znajdziesz w opisie pod tym filmem. A dzisiaj mamy taki temat, 21 zwrotów z czasownikiem tener. Czasownik tener jest czasownikiem nieregularnym. Na moim kanale również znajdziesz filmik, który dotyczy odmiany tego czasownika. Jeżeli jeszcze nie znasz odmiany czasownika tener, to zapoznaj się z tym filmikiem. A jeżeli chcesz znać odmianę we wszystkich czasach, gdyż ten filmik dotyczy tylko odmiany czasownika tener w presente de indicativo, to na mojej stronie www.ma-kawczyńska znajdziesz koniugator. I tam jest odmieniony czasownik tener we wszystkich czasach. Oczywiście link do koniugatora też Ci zostawię w opisie do tego filmu. A teraz zaczynamy. Mamy 21 zwrotów z tener. Tener sed, być spragnionym. Tener prisa, spieszyć się. Tener miedo, bać się. Tener celos, być zazdrosnym. Tener confianza en sí mismo, mieć zaufanie do siebie, wierzyć w siebie. Tener sobrepeso, mieć nadwagę. Tener cuidado, być ostrożnym, uważać. Tener calor, odczuwać gorąc, na przykład tengo calor, jest mi gorąco. Tener hambre, być głodnym. Tener sueño, być sennym, chcieć spać. Tener dolor de, mieć ból czegoś. Na przykład, tengo dolor de cabeza, czyli mam ból głowy, boli mnie głowa. Kolejny zwrot, tener razón, mieć rację. Tener suerte, mieć fart, szczęście. Tener mala suerte, mieć pecha. Tener mucho que hacer, czyli mieć dużo do roboty. Tener de todo, mieć wszystkiego pod dostatkiem. Tener acceso a, mieć dostęp do. Tener, i tutaj wstawiamy liczbę, años, czyli mieć ileś lat. Tener cosquillas, czyli mieć łaskotki. Tener poca vergüenza, nie mieć wstydu. Tener el mundo a sus pies, mieć świat u swoich stóp. Przeczytam jeszcze raz te wszystkie zwroty. Tener sed, tener prisa, tener miedo, tener celos, tener confianza en sí mismo, tener sobrepeso, tener cuidado, tener calor, tener hambre, tener sueño, tener dolor de, tener razón, tener suerte, tener mala suerte, tener mucho que hacer, tener de todo, tener acceso a, tener años, tener cosquillas, tener poca vergüenza, tener el mundo a sus pies. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Tak jak wcześniej powiedziałam, na moim kanale jest filmik, który dotyczy odmiany czasownika tener, a w moim koniugatorze na stronie ma-kawczyńska.com znajdziesz odmianę czasownika tener we wszystkich czasach. Pamiętaj również, że wiedzę możesz zdobywać na moich kursach online, na które Ciebie serdecznie zapraszam. W sklepie online znajdziesz również zeszyty ćwiczeń z gramatyki hiszpańskiej. Oczywiście linki wszystkie znajdziesz pod tym filmem. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę, subskrybuj kanał, zaznacz dzwoneczek i zapraszam na kolejne mini lekcje. Pozdrawiam, muchas gracias por acompañarme y nos vemos pronto, saludos!